Oma esimese raamatu kirjutasin ma 60 aastat tagasi. See oli algaja tagasihoidlik katsetus jutustuste kogu pealkirjaga Roheline pall. Kui nüüd kõik ausalt ära rääkida, nagu tegelikult alustab oma lugusid Jaan Rännapi üks armastatumaid tegelasi, Agu Sihvka, siis Jaan on meie lastekirjanduse üks tõelisi suuri tegijaid. Ma otsustasin kasutada viisi, mida olid enne mind kasutanud paljud tuntud kirjamehed ja mida tõenäoliselt jäävad pärast mind ka paljud noored algajad kasutama. Ma otsustasin, et ma püüan ellu ääratada oma poisipõlve ja oma kooli aastat. Üks tolle aja kirjanduskriitik kirjutas, et lihtne on kirjutada sellest, mida oled ise läbi elanud, pealt näinud. No ei olnud lihtne. Ja kui ma nüüd oma õhemad ja paksemad raamatud ülestikku laon, siis tuleb ikka päris paras riidake. Fenomenaalne on muidugi see, et ta on kirjutanud väga pikka aega. Ta on kirjutanud pea 60 aastat ja selle ajaks on ilmunud üks umbes 40 teost. Jaani looming on tänaseks lastekirjanduse klassika. See tähendab seda, et need lood kõnetavad inimesi erinevatest põlgkondadest. Need lähevad edasi vanavanemalt lapsele, sealt edasi lapselapsele ja kõigil on midagi nendest lugudest leida. Kotkapesade otsimine sai meie harjumuseks ja kogu aeg püüdsin ma nendel käikudel võimalikult rohkem ümbritsevast metsaelust teada saada. Ja no suured asjatundjad Randla ja Jussi olid siis mulle mentoriks ja ma ei häbenenud esitada ka niisugusi küsimusi, mis päris asjatundjale võisid tunduda üsna ogarana. Sealt mu looduse tundmine, nii palju kui seda nüüd tänitseks on kogunenud, alguse sai. Ta on väga hea lugude jutustaja ja tema loote pelgige heaks see, et ta suudab sinna väga palju kokku põimida. Ta suudab nendesse lugudesse panna hea annuse huumorit ja satiiri. Ta suudab need lood teha hästi põnevaks. Tavaliselt on mul vaja inspiratsiooniks ikkagi midagi tegelikus elus juhtunud. Aga siis juhtub nii, et satud kuulma mõnda sündmust, mõnda lugu ja see annab tõuke uuesti kirjutama asumiseks. Mulle meeldib väga, et Jaan on suure missioonitundega kirjanik. Ta suudab sinna panna sellist elutarkust, mis ei mõju nendes raamatutes nagu väga sellise moraliseerivana ja õpetavana. Vaid ta põimib need sinna nende põnevuste ja kirjeldust ja nende lugude sisse nii ära, et sa tegelikult ei märkagi seda, kui sa seda tarkust seal raamatutest nagu omandad.